Nɔmɔ gulɛ gɔaa ku kɛn jɔɔc ni duŋ ran jiɛn ji̱ nath. Duŋni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö mɛn banɛ lat. Yɛn nɛy ti kɔn ti kudɛ wi̱ni ti la nuɔɔrä. Go̱o̱rɛ jɛ cua lɛ ni jɛn ta̱a̱n cɛ nɛn thur yɛn jɛ kulɛ jal kɔa la wa jɛ ni ci ni yɛ coth nɔmɔ ci ŋuɔ̱t. Dämuɔr mi ci nɛn lo̱c tëë riɛk ci dee rɛ ɣöö mi thur ni ji̱ riɛk kɛ la kui̱ lɛ ciɛ dɔl yɛ ki bi nyuɔth na la ti ŋuan a puc. Mëë dan ikɔn kɔn ruac ko̱ dɔ̱p raan thiec kä yɛɛr mëë la wee na suɔr kɛ gaat ti a waŋ iŋu. Inɔ. Gaat ti ca waŋ kɛnɛ duŋ wut mi cɔal i̱ Bravo Kiss ɛ different. La gaat ti kɔn min gɔaa ɣöö guiɛ kɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy ti nak kɛ raan mi ba gɔny. But Bravo Kiss la mɛn tuɔɔk wi̱i̱dɛ ci kɔn ŋäc ɛn ɣöö ŋa̱l lät thi̱n. So mi nyuɔ̱th ni ɣöö dee guic bä. La dee lɛt ci tin la lat kɛ ci Kuoth wi̱i̱ ran kɛ thok nuɔɔrä kɛ invisible thing. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö thilɛ ram mi dee wä gɔny. Iɛ ŋak lɛlɛ nɛn ɛmɔ kɛ ɣöö thilɛ gɔny ɣöö nɛ mi kɔn nɛn. Yɛn nɛy ti ci nɛn dan. Cäŋ ku yɛ reform ɛ thokdun dee yɛ reform ɛ baŋ, but dee yɛn go̱r duɔɔp ɛn bia kääm ɛn bia naŋ duel wal kɛ jɛ ki bia la na tin thiek jɛ tin la ji̱ thiek kɛ dee, tin la ji̱ thiek kɛ dee tin ji̱ cieŋ. Ɣöö duɔɔr bä sometime la tok ji̱ cieŋ. Dee yɛn a yɔr ni ri ŋäc yɛn ji̱ pua̱ny dee yɛn jiö yɛn ɛ bia dämandan ni ben jɛ guamɛ bia can capan ba kääm ɛn ba naŋ duel wal kɛ banɛ lat. Inɔnɔ namɔ. Ɛn ni jɛn dee gɔaa ni jɛn kä ta̱a̱n cia lɛn dan ku raan la wee cɛ cuɔth ni ram dan cɛ guic ci mi ɛ däman kä diɛw jɛ ti gua̱a̱t tɔn mi cɛ dee mat thi̱n kä nyir. Kä bɛ jɛ lɔŋ ni wä nyier kä raan wal ti raan kɛ riɛk ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Raan mi nyir yɛ bä jɛ te riɛk bi riɛk dee bi kɔn ja gɔaa ku bi te run gul gɔaa la nɛsi. Inɔ. Ɛn ni nyirkun ɛ wän ku thilɛ mi cia kɛn yɛr ɔ näk bä kam ni kun in panan ni kɛn kui̱ din ku ci ŋak te di ti gɔw in mi tɛn ci kɛn nyir dee cop ku mi ti raan kɛ riɛk. Dee kɔn riɛk di guiy gɔaa. So go̱r namɔ go̱r participation di̱i̱t kä yɛn ŋuɛn ni. Yɛn ŋuɛn te Western world kɛɛl kɛ ŋuɛn te guam mi biar kɔ näk. Bɛ jɔɔc gɔaa wut mɔ ba käp ni in te guam mi ba naŋ duel wal so mi te mi go̱r kɛ bi yɛn ŋuɛn te guam mi bia participate. Ala nuɔɔrä ci ma ɣöö nɛmɛ nɛn. Bia min lat, lat kɛ kä jɛ, bia kulɛ luaŋ kɛ bia rial kä. Video dan min jiɛk jɛ lɔŋ. Bɛ lat jɛ. Ala min jiɛk jɛ mi gui yɛn video nɛn ti kɔn i̱ thiac mi la kɔn ɣa tɔ̱, mi ca video nyuɔth run la kɔn go̱r ɣöö banɛ raan yar emotionally. Kɛ ɣöö bɛ mëë cɛ, mëë dan i̱ ti kui̱ ŋa̱t rɔɔny ti lat bɛ kulɛ compare kɛ mëë cɛ kɛ lɛ bin päl. But jiɛk kä ram mi duun ti riɛk. Cɛ kɛ mɛn dan riɛk kä jɛ ɛn Bravo Kiss, riɛk mi di̱i̱t. Kɛ mi ci wä ŋi̱th kä ran. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ disable, psychology jɛn thilɛ disable ni la kɔn a cɔl ji̱ bumni, ram mi ŋɔl, ram mi te di mi duɔ̱ɔ̱ny banɛ kɛ cɔl ji̱ bumni, wa thilɛ disable, mi leny disable ŋi̱th kä. Mi ci duɔr wä ŋi̱th kä do jɛn gua̱a̱n ba cɔl disable, kɛ thilɛ gua̱a̱n dee duɔr laŋ laŋ ɛ, but fat pua̱ny dee thil. Duni wä dee mi gɔaa ŋi̱th wä dee te mi dee lat kä rɔɔd mi dee cam. Mi la wee a dhɔŋ ŋi̱th ɔ, ɛ very sad. Inɔ kɛn wee ba ram mi ci kɔn gɔaa ba guic la jɛl la ram mi jiɛɛk bɛ jɛ lɔŋ cɛ gɔaa. La lɔc na la nɛy ti ŋuan la kɛn tekɛ feeling bä ko dɔ̱ di ni cɛ kɛn ta̱a̱ mɔ ci bi car wee dɔl ni jɛ. Kɛ kui̱c mɛn dee tuɔɔk ji̱ run. So la nɛy ti ŋuan la kɛn te emotional feeling mi bikɛ dual. Go̱o̱rɛ jɛ mɛn banɛ lat ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni mɛn bia lat. Cua rɔ moc kɛ ŋa̱t bä cua gak. So kua ma nɛc ram mɔ bä ba bɛl mɛ dhun ɣöö kɛ nhiam. Canɛ kɔn go̱r duɔɔp ɛn ba ram mɔ ba dämandan mɔ ba go̱r kɛ jɛ dee kɛp dee naŋ duel wal. So dee wä te duel wal dɔ̱ dee mal köön tɛ tëë kɛ stage mi tɔt dee jɔɔc dee mal luaŋ. Inɔ mi wa ga̱a̱c la wä te thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr. So bɛ cu wä kä stage mi di̱i̱t mi dɔ̱ ca bi wä luaŋ. Kɛn ca luaŋ in tamɛ video mɔ min bi kulɛ jiɛɛk ɛ ɣöö run mi cɛ wä nɛn. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö dee jɛ bɛ a loc ɛ kä ɣöö dee lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn bä ci kɔn ɛ dee ŋa̱c mi dɔ̱ ram mi lɛ ni pɛl kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c pek nɛn ti nhɔk mi nhɔk jɛ nuɔɔrä kiɛ lo̱k jɛ. Kɛl ɛmɔ bä ji̱ ram mi dɔl ɛ bä lɛ la car kɛ dɔ̱ dee la ni pɛl go̱o̱r ɣöö bi jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö jɛn ji̱n gua̱n tɛr mi ci gul li̱w di gul lɔ pɛl la di lɔ lat ɛ jiɛk. Tɔ̱tɔ̱ bä go̱o̱rɛ jɛ bi raan a lɛɛl. Cap i̱ cap gua̱r bä jaathin mi la guɔ̱r bar bä rɔ pɛl i̱ li̱w i̱ yɔ ci duɔ̱ɔ̱r ben kudɛ cɛ ŋa̱c ina ben rɔ ben jiɛc bä na käp bä na näk. Kɔn canɛ gatdan canɛ wi̱i̱ la mi gɔaa mɛn dan min cɛ nɛn gɔaa cɛ feel very shock. Bɛ jɛ lɔŋ la mi pɛr raan kä. La bumɛ ti la nɛy ti ŋuan la ka dhal kɛ ta̱a̱n ti lɛɛl. Inɔ kööni wen guic kɔn ram mi ci dee tekɛ nɔmɔ köö kɛn ɛmɛn kɔn. In wä dee tekɛ ta̱a̱ mɔ ba ku loc ni thi̱n. Pɛrɛ ram mi li̱w mi guic kɛ puɔ̱ny ni wen la kɔl puɔ̱ny bɛ kulɛ pɛrɛ kɛ la na gɛɛ lɔŋ. Inɔ ni yɛn. Pal nɛ yɛ kɔn piny bɛ duŋni ɣöö mɛn banɛ la̱t ɣöö go̱r yɛn nɛy ti gua̱a̱ mi kɛ jɛ kɛɛl ɛn wec ɛ tëë thi̱n mi tëë Kenya kiɛ Uganda. So go̱r ni duɔ̱ɔ̱p ɛn bia dhil kɛp kɛ ja̱ yɔn cia luaŋ kap. Bia rɔ lɛl aŋuɛn ti ŋuan bia police cɔl ba bɛn kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ca moc buɔɔt ba naŋ ba pɛl ba naŋ luɛl wal. Jɛn the only solution bɛ wä te wi̱ni mi ba wä moc nyiŋ kɛ ŋi̱th bɛ wä kac bɛ wä te gua̱a̱ kɛɛl. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kɛ yɛn lat lat dee bum thi̱n nɔmɔ. As a Nuɔrä. Inɔ. Cuanɛ lɛ nööŋä di ben kɔn wän kɛ thilɛ di ben mi di̱i̱t mi go̱o̱rɛ nɔmɔ. Jɛn wä duel wal simple naŋ ni duel wal kɛ thilɛ ram ba lar ɛ ŋak lɛlɛ nɛ nɔmɔ. Kä ca bi rɔ wä mɛ lɛlɛ nɛ wee nɛ mɛ lɛ wee cɛ nɛ mɛ lɛlɛ nɛ kui̱ kɔn mɛ cɛ lat mɛ kui̱ lɛ nööŋ riɛk mɔ. Inɔ. Ani nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kɛ thiaŋ bä kɛ cua gak gɔr kɛ jɛ kä social media. Kä cuanɛ kä yɛn nɛ in te guam mi cua jany cua te kɛ ga̱a̱c yɛn. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bi yɛ luäk gɛ duel wal kapɛ nɛ bia naŋ duel wal. Inɔ jɛn gua̱a̱r du Kuoth kɔn luäk thi̱n. Lɔ dee mal recover so dee loc kä ta̱a̱ wän in ŋäc kɔn mɛ lɛt lɛt rɔɔdɛ kä jɛ kä kɛn diit gɔw ti nyoth Nuɔrä. Mɛ daanɛ buar kä Nuɔrä. Ci thil ram kɛl mi dee min thil thi̱n kɔn diaal dee kɔn kuɛth kɛ artist mi di̱i̱t mɛ nɔ mi bɛ jiɛɛk kä ti nɛɛk thi̱n population di̱i̱t tëëk Uganda so dee kuɛth ni kä nɛy ti kudɛ kɛ nɛy ti.